Ako bichu komi biik cheplembechonik chitun konyorwon non kekuren Kuria. Kikituyechi Chemanet. Kolion inye nekokile kiirote ngo? William. Kikimi Chemanet. Komwoon ine kounoto ale awe ane Isaac, koleon inye nekokile koirat arap Ruto en Hague. Ako inendet kiptengekyon nemomi nekerkei ak ake. Ako king'ololwon chito nekipongoni chebo komwoe lembeita. Ukweli ya mambo, kikimi tugul ot arap Keter, makipangan boriotin emoni. Momi boriet nekikipangan. Kipangan William ko kimyong'o. Ba kikimi tuan ak arap Keter ini ak William. Kikipangan en yebon. Hakuna. Lakini mi biik chekibo kopangan biik kosir tengekto ak komut koba yuno. Ako arap Keter kakile ame simwa ane ukweli, kiaimwa besio. Nda temwoe kora kounoto ne komanit yoto. Kiaimwa besio ne. Ale kikile matateketyi, lakini ndemwoe ne. Ak imwa imanit ine, biik chekisire tengekik komi ko. Biik chekisire tengekik komi ko. Ak kolenchech ochutun yu, sikoker mulango. Sikonde boket pole pole. Le cham nan akas kowocho Savimbi en ko ak komong'u kora. Nan akas besio kowoktos. Nan kolion choko, nomwa imanit. Omwowech imanit tos sikenai ine. Kos koyam kemwa imanit kou yeu. Kero amatora safarit nemoboton. Kutotebenen korok. Ile ng'o nebo koribok en yoto yon kakwan? Ane nongen kenyorosan kakwan. Ko kole amobe yon okany korok. Ko ngotomaman URB otou ake kora. Ak any apangan any ak ane. Kepangan any, kepangane. Kero, maton ketochingei cho. Kit nekomoe koimech kityo en URB, ko kimoe kobutan MCAs. 10 en MCAs ichu ko komi Mel. Ndamo